Maka lagée nyan cit abang-abang, yang kalian di ketika nanti dipanggil, diundang untuk membuat mahar bagi anak saudara kalian, ibu-ibu, bapak, bapak, tanyoe wali, tanyoe nyang boh jeulamé, ingat, tanyoe taboh jeulamé nyan ngon até pun ngon nafsu. Ingat tu, nanti akan kita ditanya baginda Rasulullah di akhirat. Ketika bertemu. Ah. Dah. Yang kedua ke Nabi dah. Wanita yang paling baik geukheun lé baginda Rasul ialah wanita yang paling sedikit maharnya. Nyoe kon lôn peuék proposal keu lôn. Inoe kon lôn peukawen. Nyoe kon rencana lôn peuék nyoe untuk adék-adék nyang muda-muda. Nyoe bukan payeue lagi gantung. Tapi, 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 tapi. Oh, payeue. Payeue. Sayang, apa payeue? Likat-likat. Oh, melikat-likat. Wanita yang paling baik ialah wanita yang paling sedikit maharnya. Tak inginkah kita menjadikan anak kita yang diakui baginda Nabi wanita yang terbaik? Lain kan maksudnya? Hana galak até tanyoe Nabi mengakui aneuk tanyoe nyan aneuk nyang paleng gét? Coba. Nyoe lôn peutrok lagée nyoe, nyoe kakak ibu kan karena lôn nyoe tuk lôn peuingat droe keudroe lôn. Ilôn dua aneuk lôn badua inong. Ya Allah. Dan rencana lôn lagée nyoe. Ka lheueh kuwasiet bak inong lôn, meunyoe paneuk umu lôn ka deungoe beugét, meunyoe paneuk umu lôn kadang maté lôn, meunyoe kadang aneuk meukawen kadang panyang umu. Ingat beugét. Jeulamé aneuk tanyoe siteungoh daripada jeulamé aneuk droe. Meunyoe aneuk droe 10, limong. Dah cukup. Meunyoe limong aneuk droe, dua seungoh. Jangan, oh. Meunyoe dua seungoh, 12 tambah limong. Apa tu, Bang? Askar, Askar. Nah, apa ni? Apa ada jari, ha? Jari, duduk, duduk. Minum, makan. Ketika tanyoe meurumpok ngon Nabi, tanyoe baginda Rasul, kita jaweueb mangat. Makan duduk, makan duduk, makan duduk. Makanya cuba tanya-tanya kakak abang. Kita terkadang tapeugét jeulamé aneuk nyoe kadang kot. Peugöt, umpama jih rapat nenek mamak, rapat tanyoe, agam-agam nyang tuha-tuha rapat. Até peugöt jeulamé sang, sang, kon sang, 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 sang. Lôn pernah ikut bidang nyan, Bang, pernah ikut. Leubeh ka aneuk tanyoe. Tak boleh juga kayak gitu. Blah noe 15. Blah nan 17. Blah deh 20. Dengan nafsu kita ketika itu. Coba ngon pandangan agama, biôh ngon batin tameu'en beuteuingat tanyoe peue nyang geupeugah lé baginda Rasul. Lagée nyan jih. Kalau peubuang-buang nyan, seumangat, seumangat nyan, ni mandum awak nyoe. Nyoe keuneuk peugah peue? Setidaknya kakak tanyoe nyang peumurah jeulamé nyoe adalah tapeumuyueb peutrôn jeulamé, kon peumurah, tapeutrôn jeulamé nyoe ialah bagian daripada orang yang selalu ingin berusaha agar maksiat di dunia ini berkurang jadinya. Sebab meunyoe kureueng jeulamé nyoe kan kureueng, kureueng cewek, pakon? Ih, dah luang. Ni itu 15 manyam. Kon tu atau 20 lah. Kon tu 20. Daripada tapeutubek tu 20, gaya itu dah. Hei. Kon ya ujong dah boleh awak ya. Jadi kita bicara dulu tu. Sebaik-baik wanita ialah wanita yang paling baik maharnya. Dan ingat ya agam, ya seugét-gét ureueng agam keu lé Nabi, ureueng agam nyang paleng le jeuet jeulamé keu inoe. Cocok. Ya, nya. Itu yang mau aku dengar dari tadi. Abi jeulamé, Dek. Buat laén 10 lôn limong, Bang. Inong. Di jeulamé, Dek, limong. 10 limong dah, Bang, dah. Bang Moga. Dah. Di cok gini. Betul. Di jeulamé, Dek, limong. Dua setengah ni, hancur, Bang. Dah, dah, dah. Ah. Dah. Jadi, walau khataman hadidan, sekalipun cincin daripada besi, berikan kepada istri kita. Dan ingat, mahar itu hak seorang istri, bukan hak seorang suami. Bukan hak orang tua. Bila suami meminjam mahar daripada istrinya dan tak dikembalikan sampai na suami meninggal dunia, istri tak menghalalkan, maka itu dikira sebagaimana utang kepada orang lain. Ya, abang-abang nyang cocok jeulamé inong, bayeue. Ibu-ibu nyang ka trép cocok, untuk malam, woe inong lakée ju. Bukan boleh, hana lé. Lakée ju. Oh, ini 15 ingat ya. Ayah, hai. Nyang lapan manyang, nyang pat. Bingung banyak. Oke. Minta. Keupeue? Agar glah lakoe tanyoe daripada teungoh watée ka meuninggai. Nyang gét kiban tu, nyang gét meuneuah ju. Meuneuah ju. Niet di rumoh até nyoe, "Ya Allah, Tuhanku, jeulamé nyang ka icok di lakoe lôn Teungku, hana ibayeue-bayeue, ya Allah, hana ibayeue-bayeue, ya Allah, nyang ka lôn peumeu'ah donya dan akhirat." Wah, nyan nyang paleng gét. Kan jinoe Teungku, bunoe Teungku yue bayeue, nyoe ka Teungku yue peumeu'ah, paki nyang oi, hayeu lôn. Peului prank ureueng tamah tu. Oh ya, bapak, bayeue keunoe na. Kalau hana, lakée peumeu'ah di binoe. Dah, kembali kita ke persoalan dasar. Salat Nabi dua rakaat di sana, kemudian berangkat lagi Nabi, kemudian sampailah Nabi di Bukit Tursina. Tempat pertama Nabi Musa menerima wahyu setelah gembala kambing. 10 thon Nabi Musa tinggai di rumoh Nabi Syu'aib, selesai itu dibawalah pulang Sapura ketika itu ke tempat asal beliau. Sampai di Bukit Tursina, di sinilah pertama Nabi Musa mendapatkan wahyu bisa berbicara dengan Sang Ilahi Rabbi. Dia pasti di jalan. Nabi sembahyang dua rakaat di Bukit Tursina, kemudian berangkat lagi sembahyang di Baitul Lahmi, kemudian dari Baitul Lahmi menuju Masjidil Aqsa. Inoe keuh Allah nampakkan contoh suri tauladan nyang menjadi pelajaran bagi umat di masa yang akan datang. Na ureueng péh-péh ulée, cok batée péh ulée, beubeutôh ulée. Hi, mo, nangis. Jép lom ulée, cok batée péh lom, hana buet lé cit ulée lé péh. Pulang dia. Pum, au. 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 Tanya oleh Nabi Jibril, "Apa itu Jibril?" "Itu tamsilan Muhammad untuk umatmu yang di mana mereka malas melakukan sholat." Ureueng beuo seumayang. Adik-adik, kakak, dan bandum, abang-abang malam nyoe, jangan hari tua kalian nanti melelahkan sebagaimana kami yang tua ini. Ingat ya, ingat beugét ka. Seumayang tanyoe, seumayang. Yoh teuga mantong tuboh, mata mantong gleh, linyueng mantong trang, pikiran kita masih tenang, sholat kita kata. Jangan kalian tinggalkan sholat. Inti Isra wal Mi'raj itu sholat. Pembeda antara orang mukmin dengan bukan mukmin itulah sholat. Orang yang paling sombong di dunia ini bukan iblis, tapi ialah orang yang tak melakukan sholat. Nikmat Tuhan kita pakai. Rahmat Allah Ta'ala kita makan. Pemberian Tuhan kita pakai. Sementara kepada pemberi nikmat itu sendiri tak pernah kita bersujud. Sombong. Ngon Iblih ka sombong, ureueng tunggu ngon Iblih. Sombong ureueng hana seumayang dibandingkan Iblih. Iblih han itém sujud bak Nabi Adam. Sementara kita tak mau sujud kepada Tuhan kita sendiri. Itu kakak ibu kaum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah. Kemudian Nabi berangkat, singkat cerita kakak ibu, bèk panjang-panjang nak cerita, sebab itu malam nyoe u langèt, kemudian turun, turun, wow. Bagah taék, bagah turun. Hanya meuék kena, bagi dah turun. Dah lah. Angkat lagi Nabi, sampailah Nabi ke Masjidil Aqsa. Dah. Masjidil Aqsa itu. Tarik-tarik. Masuklah baginda Nabi ke dalam Masjidil Aqsa itu dari pintu searah Yaman. Adik. Yaman tu, Pak? Lewat Padang Tiji. Apa satu Pak Yaman Tuhan kita. Dari pintu searah Yaman. Nah, ho arah Yaman tu bohong, pokoknya nan tengah berjalan lagi nya. Dari pintu searah Yaman, masuk, selesai masuk Nabi kita ketika itu, ternyata para nabi telah berkumpul untuk menunggu kedatangan baginda Rasulullah. Dah, nyoe ka meusaf-saf nabi-nabi dan rasul-rasul. Juga ketika itu para wali-wali Allah yang terdahulu, para orang saleh dan salihin telah berkumpul ketika itu. Watèe nyan ditinggailah saf, bak saf pertama itu satu orang yang kosong. Nabi langsung dipegang oleh malaikat Jibril, dibawa ke saf pertama itu, berdiri di sana sejajar dengan para nabi, para rasul sejajar. Ya, Adam, Idris, Nuh, Saleh, Ibrahim sampai Jibril azan, para antara Nabi dan Rasul ketika itu salat berjamaah. Selesai azan malaikat Jibril, lheueh azan, meuhana dong imum. Soe beurani dong imum, Nabi makmum, soe beurani? Nyoe model tanyoe, gohlom ada keubir, geulanteue gai turun. Nyoe model tanyoe. Weh, Nabi Muhammad menanti berdirinya Adam sebagai imam, karena yang wajar untuk yang layak berdiri sebagai imam Nabi Adam, karena Nabi Adam yang paling tuha, bapak umat seluruh manusia dalam dunia ini. Nabi Adam geupreh Nabi Muhammad dong imum. Yang cocok jadi imum Nabi Muhammad karena dia tak pernah melakukan satu kesalahan pun seumur hidup beliau. Nabi tanyoe preh Nabi Adam, Nabi Adam preh Nabi tanyoe, Nabi tanyoe preh Nabi Adam, geupreh-preh. Sama lagèe tanyoe bang bak masjid. Lheueh azan meugèt, kamat takalon likot na abu, likot na abu. Ada jeuet tanyoe dong imum. Kan tayue abu. Abu, abu. Beusifeuet tawadhu. Sifat merasa orang lain itu lebih mampu dibandingkan diri pribadi kita sendiri. Ini bagus. Hana nyelonong ju, langsung ju keunan tanyoe ju. Nah. Abu, abu, abu. Di abu pih tawadhu cit, engku ju. Di abu, abu, cit, abu, abu, bèk aku engku ju. Dia nak lihat tu, abu ju, abu ju, abu ju, abu ju, abu ju, abu ju. Bak meutinggi laén kaya ada Misha ni. Nak lihat tu mana. Nyoe pun tawa. Merendah diri, merasa orang lain itu lebih bisa, lebih mampu dibandingkan diri pribadi. Lagak cukupnya. Cantik ini, bagus. Tanyoe nyang baca Samadiyah, di ketika na adik-adik tanyoe nyang ubit-ubit, bangun di dayah, kita kasih mikrofon pada dia. Dek, baca doa Teungku. Atau tanyoe untuk nyang jamaah, tanyoe keu imum, na baca doa di rumoh, tanyoe imum, dia baca Samadiyah, takalon bugai-bugai tanyoe nyang laén, teungku-teungku nyang laén. Teungku, Teungku mulai Samadiyah, Teungku nyang baca doa tu. Berikan kesempatan kepada mereka. Ini baik, ada jiwa mendidik di batinnya. Bèk tasampôh nyoe mandum. Tanyoe imum, tanyoe doa, tanyoe kemudian Samadiyah, tanyoe doa. Ukuran sama-sama nampak dia ni. Kata gob hana beri. Udép koh pucuk. Tak boleh kayak gitu. Ah, beuna jiwa mendidik kalau di dalam kampung. Beuna sifat tawadhu kalau dia merendah diri ketika kita sebagai seorang pemimpin. Cocok tu dengan ngomong ini dalam kampung kita kayak tu. Bèk seolah-olah meunyoe ka deungon pemimpin zaman nyang laén, ibu zaman susah. Pemimpin, dikatakan seorang pemimpin karena ada yang dipimpin. Tanyoe ipeugah ureueng rayeuk lam gampông karena na mantong ureueng ubit. Tanyoe ipeugah na meupangkat karena na masyarakat. Bèk gara-gara pangkat, gara-gara pangkat itu kita membesarkan diri, meninggikan bahu. Tanyoe na pangkat, pakai pangkat karena na masyarakat. Ujoe duek tanyoe keudeh, lam uteuen deh. Nyoe pangkat dua nyoe bak wéh rawot nyoe, beurani. Loh, apa nyoe si Ben? Nyang na hôi bapak, nyang na hôi teungku bak tajadi gampông karena na awak nyoe. Tanyoe teungku lagèe nyan cit. Muka teungku ka tinggai siblah lagi tajak. Ah, di bulan tu. Tak boleh kayak gitu. Tak baik. Ada kiban cit tawadhu, merendah diri kita. Merasa orang lain itu lebih mampu dibandingkan kita, itu bagus, baik sifat itu. Tapi jangan juga terlalu tawadhu. Hana indah cit. Soe-soe meurumpok tayue dong imum. Nah, awak lé pun seumayang, nah, nyan pih tayue ungku, ungku, ungku. Nah, lewat lé pun, dong koi, lewat lé pun. Sama ungku, meubunoe, bunoe ungku. Nyan kon tawadhu, jahanam lam seumayang. Tak boleh juga kayak gitu. Jangan terlalu. Sebagai imum nyoe adak hana bisa. Kiban galak nyoe, hai. Meunyoe tanyoe hana muphom syarat seumayang, tak mengerti rukun qauli, hana muphom rukun fi'li, tak begitu mahir rukun qalbi, haram bagi kita berdiri sebagai imam. Haram. Walaupun nyang di likot tanyoe ureueng hana cara seumayang. Daripada hana laén, kita hana laén tu. Ini betul hana lôn dong, imum hana seumayang, waduh, bapak seumayang, weh. Kau tahu, ya? Geutanyoe Fatihah nyang teupat, tahiyat mubalik-balik. Ini hana mupat. Takarat dong imum, ndak bisa. Imum nyoe sopir, sopir nyoe ngerti. Muphom. Kajak u Sigli. Kajak u Sigli di mana? Moto. Tak ke Sigli lagi. Tujuh. Ada yang mana Sigli? Tak sopir. Oh, bak puncak Gunong Seulawah, tengah turun lah ji. Desa Teladan. Tempat lu, ah. Meninggal sopir. Mati sopir. Darah sopir, darah mati. Meninggal. Bang tagu tapi mak hana lé, bang. Hana lé sopir. Moto batèe nyoe kot. Nyang tujoh droe, misi droe hana carông lé moto. Bisa daripada hana laén, kan? Tapeugah bak nyang tuha, "Bang, thon jumé moto, bang, bang, keukai mé moto heng gampông." Gah inoe perak lagèe moto heng, bang, bantu teugon, ijak keudroe. Ah, ujoe keu teugon, ujoe teugon. Hana udép lom manyèt nyoe. Hana bisa. Jadi kiban cit tunggu, meunyoe meusidroe hana carông, ngon meusidroe hana carông lé moto tunggu. Sementara sopir hana lé kiban. Mati moto. Lé nyan, tulak sama-sama bini. Meunyoe hana teungku imum, tanyoe hana bisa jadi imum kiban. Seumayang pribadi munfarid, tak usah berjamaah. Ingat tu baik-baik. Sekalipun yang kita pimpin itu orang tak bisa sholat. Bentar. Nabi ketika itu ibu bapak kan berdiri menanti. Ketika dinanti, kan? Kemudian lheueh nyan, geukheun malaikat Jibril, diambil tangan baginda Rasul Muhammad, perintah Allah, engkau yang menjadi imam, ya Rasul. Berdirilah Nabi sebagai imam. Takbir, mulai dari sinilah Nabi digelar dengan Imamun Nabiyyin, imam para nabi-nabi. Pakon imam para nabi-nabi? Karena sudah pernah Nabi mengimami seluruh nabi dan rasul di malam Isra beliau di Masjidil Aqsa. Dah. Lheueh seumayang, mereka beliau-beliau yang mulia nyoe kembali ke tempat yang mana telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nabi keluar, disediakan air empat. Ada yang mengatakan tiga, ada yang peugah lhèe, ada yang peugah peuet. Ie, yang pertama ie susu, ie madu, ie arak, ie putéh. Na nyang peugah lhèe, ie susu, ie arak, ie putéh. Na nyang peugah peuet, na nyang peugah lhèe. Lhèe. Toh nyang beutôi buku, bak dua beutôi. Katanya hana nyan. Kena cok lhèe dong. Mak nyang biasa abang pun tak jadi tamu mana tengah malam. Ie putéh, ie arak, ie susu. Nabi geucok susu. Dengerin anaknya. Bismillahirrahmanirrahim. Geujieb lé Nabi. Watèe lheueh geujieb lé Nabi, pun kheun lé Jibril, "Sadaqta wa bararta ya Muhammad, laqad asabtal haq." Benar gata ya Rasulullah. Memang engkau orang yang diberkati, tepat sekali pilihanmu ya Muhammad. Pakon Jibril? Muhammad, bila tajieb ie putéh bunoe Muhammad, ie arak Muhammad, maka umatmu akan mabuk dengan keindahan dunia hingga mereka lupa kepada akhirat. Meunyoe tajieb ie putéh bunoe Muhammad, maka umatmu nanti akan tenggelam dalam lautan kemaksiatan hingga mereka lupa untuk bertaubat kepada Allah Sang Maha Ilahi Rabbi. Ha, gini. Untông susu tajieb Muhammad. Untông susu. Nasib baik susu yang kau minum, wahai Rasulullah. Karena susu yang kau minum, karena itu minuman yang suci, maka sejelek-jelek umatmu Muhammad, nanti pada akhirnya tetap dia akan ingat kepada Tuhannya. Terbukti ucapan malaikat Jibril. Sampai jinoe, bang. Ibu-ibu tanya malam ni, Bapak. Saya tanya ya, kalau gempa, siapa yang kita ingat? Allah. Bulat-bulat dah babai kepada Allah. Allah, Allah. Nangka nyoe bak meuseujid maté mak hana tinggai. Tapi ketika gempa keu soe? Allah. Kita nyoe bang hana peue. Kata taéh di rumoh sakét, keunoe peunyakét tifus, keunoe saboh-saboh nafas, mata ka mulai memandak, pipi ka mulai pucat. Ketika itulah kita di ruang ICU itu menengok, "Oh, Tuhanku, hana harap banyak." Keu Allah ingat, ah. Dak le Geutak ngon lôn, ya Allah, meusidroe hana deuh jak kalon lôn teuma, ya Allah. Nyang na carông cit habéh rukok lôn, ya Allah. Takadang u barôh teungoh malam, ina sakét, takadang u barôh inong nyang ka teungeut, ya. Kai éh, ya Allah. Uroe malam kumita kupeubahagia jih lagèe ulôn sakét iteungeut. Tapi hai éh, sudah barôh na éh. Takadang dah nyoe aneuk, dah nyoe pidôh lé meu'en HP. Alah hai aneuk lôn nyang lôn sayang. Jeuet maté lôn deumi udép aneuk lôn. Jeuet siheuet lôn deumi timang aneuk lôn. Jeuet rhah lôn deumi poh até aneuk lôn. Tapi malam nyoe lalè jeuet meu'en HP hana ikalon lôn. Hana teumpat lé, ya Allah, seulaén teumpat bak Droen teumpat lôn meungadu, ya Allah. Peuampôn desya lôn, ya Allah. Le that lôn tinggai seumayang, ya Allah. Meunyoe puléh lôn, ya Allah, meunyoe puléh kuqadha mandum seumayang, ya Allah, kuqadha mandum seumayang. Ya. Nyan meucara qadha pun. Seupasang cara teubiet-teubiet nyoe pulai. Sawét nyang ka tapulai ka sampah inan. Srek aku tadi. Geujok puléh. Oh, dah nyoe rumoh. Nyan 5 uroe 3 minggu taqadha seumayang. Samping ya? Linyé ka seumayang. Tinggal. Lima dah tagunci tiga pintu. 3 minggu. Lheuh 3 minggu, tinggai seumayang wajéb cit, qadha hana lé. 15 uroe meuturot-turot seumayang wajéb hana tapeubuet sabe. Man tantang adan cit hana tanyoe, meulingkeue sibuleuen ka mulai tinggai saboh. Amah uroe tu ka tinggai dua boh. 2 buleuen sehat, tu seumayang sehat. Hana payah lé seumayang. Tamat ngon seumayang. Pajan teuingat lom keu Tuhan, sakét teungoh tu. Kemudian ada. Oh ya Allah ya Karim, padit ramé ureueng hôi Tuhan di ketika bala musibah terjadi. Bukan Allah tak mendengar. Kan Allah hana geudeungoe. Tapi Allah geuteupeue cit watèe nyoe hôi lom. Makanya seumayang maté hai tem. Begitu. Dah. Abang teman bandum, kemudian Nabi berangkat, turun Nabi keluar, kemudian Nabi turunlah Mi'raj. Mi'raj itu reunyeun. Naiklah Nabi dari reunyeun pertama, kedua, ketiga, sampailah Nabi langit pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, sampai langit ketujuh. Singkat cerita, ibu bapak, sampai Nabi ke Sidratil Muntaha. Sidratil Muntaha satu pohon yang sangat besar, luar biasa. Kemudian setelah itu, Nabi Allah perintahkan kepada Jibril untuk membawa baginda Nabi ke dalam surga. Agar apa? Supaya Nabi enak nanti memberitahukan kabar gembira kepada umatnya agar mereka itu nanti taat kepada Sang Ilahi Rabbi. Dah. Muhammad, lalu Tuhan Jibril, perintah Allah, Muhammad, geuyue mé gata dalam surga. Agar gata nanti bisa memberikan kabar gembira kepada umatmu ketika turun. Baik, Jibril, masuklah Nabi ke surga. Inoe geukalon lé Nabi, bang. Lam syeuruga, ya. Ma la ain ra'at wa la uzunun sami'at wa la khatara ala qalbin basyar. Sesuatu yang hantom pernah dideungoe lé geulinyueng, dikalon lé mata, hantom pernah didengar oleh telinga, tak pernah terlintas di hati dan pikiran kita manusia. Inilah nikmat yang Allah sediakan untuk hambanya yang taat kepada Allah. Gitu. Dah. Mana dalam syurga, boh sayé peunoh, peugalak. Wa fakihatin katsiratin la maqtu'ah wa la mamnu'ah. Buahnya itu banyak, hana putôh-putôh. Boh sayé dum peuna. La maqtu'ah, tak putus-putus. Wa la mamnu'ah, tak dilarang untuk kita memakannya. Boh mangga meunyoe donya nyoe kakak, sigoe tapot thon ukeue babai muboh. Muboh lom. Tapi meunyoe lam syeuruga sigoe tapot sigoe teubiet, sigoe tapot sigoe teubiet, sigoe tapot. Hana putôh-putôh. Tak bermusim. Jadi boh kayèe lam donya nyoe kakak ibu nyan mandum dalam syeuruga, itu gambaran untuk buah kayu di surga. Pakon boh di donya na boh pisang, lam syeuruga na boh pisang cit keupeue? Untuk tanyoe tateupeue, tanyoe tamong syeuruga singoh, ka tateupeue teuh meurumpok, ah, boh pisang. Hana payah tanyong lé malaikat nyang panyang-panyang boh tu malaikat. Hana payah tanyong lé. Dia teladan. Ka tateupeue, bangun, sudah ada perkenalan. Boh kayèe lam donya nyoe tanyoe mandum na lam syeuruga, Kak Ibu. Untuk tanyoe singoh, nyoe tamong, nyoe hana ka kawan laén. Tanyoe ho, untuk boh, boh di nyoe. Najib boh tu. Enggak. Dah. Nyang hana lam syeuruga singoh bang, rasa lôn nyoe rasa bak lôn. Nyan laén hom pokok jih. Nyoe rasa bak lôn nyang hana. Boh sawit. Boh sawit hana lam syeuruga. Pakon hana boh sawit tu, Bu? Pak ada pikir. Boh sawit. Kampung Teladan. Kadang-kadang na PT je cukup, meunyoe na PT, keupeue bang, eh? Keupeue? Beuna bubu. Icok boh sawit ipasoe lam PT, lam mesin, lam pabrik. Nyang iteubiet peue? Aduh, capek kali Desa Teladan. Minyeuk keupeue? Goreng. Lam syeuruga hana pakai goreng. Lam syeuruga hana payah masak. Hana ureueng peubloe tapung dah 3 kilo ideh. Hana pangkalan ideh. Ndak usah masak di sana pakai masak. Jadi kiban peue kita pajoh teungku, peue nak tu lakèe. Apa yang kita mau minta itu aja. Kuah tuhé, kuah tuhé, kuah tuhé. Lembah Seulawah. Kuah tuhé. Gelubuk, gelubuk, gelubuk. Tinggai saja. Nah, payah boh, ha. Enak di surga itu. Tirai itu, kakak ibu, tirai itu, golden pintu, golden tingkap jendela itu, kalau di donya menyebut beda, dua beda kampung. Di surga tak. Satu riwayat dikatakan golden itu, kakak, ketika pagi terbuka sendiri, ketika malam dia tertutup sendiri. Teumpat éh, meupunyi-punyi dah éh, gleh kiloi. Tengok éh dong. Tempat istirahatnya seorang hamba yang capek hidup di dunia, itu di surga. Di dunia ini, so, so. Ke di mana, Dek? Besok ke mana dia? Boleh tanya, nanti. Ni ibu-ibu ni, bangun jam 6.30, bangun jam 6, dah mulai semampu. Nyapu kita, nyapu, nyapu, tampu, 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 tampu. Dah. Oh, ni dah semampu, tampu, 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 kahek, semampu, tampu, ujuk, cok, pingan, dah pingan. Selesai lah pingan, peugoe aneuk nyang teka. Dek, tolong. Pemano teuma nyan. Kampung Teladan. Boh ma budak nyan teka nam dua tu. Capek dia jawabnya. Bak toto ma, Dek. Kemudian yang SD lagi nyan cit tugok, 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 tugok. Baitusalam besok. Besok Baitusalam. Yang SD nam dua ni. Yang SMP pih na lé sidroe mak siliweue lom, pak mak siliweue, hayah kah tu. Desa Teladan. Siliweue kah bak lôn raya, bak kabu nak kacau. Kita ni kadang-kadang bungo kon raya pulai raya sungu. Ih, betul. Ya Allah, benar. Ih, benar, benar kali, iya. Jom, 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 perhatian lah, tengah, ibu lah, tengah, tengah, buat biar kat smart kanan. Kampung Teladan, Lembah Seulawah. Menurut lôn kalon-kalon bang kakak, ya. Lôn kalon. Aduh, pakon tanyoe ureueng hana ramé aneuk ni. Ya, ya. Makin meukarat ekonomi makin nè. Cuma kalau ureueng kaya-kaya, kalau ureueng kaya-kaya, dua droe, sidroe, lhèe droe, paling ramé lhèe droe aneuk. Itanyoe makin meukarat, sidroe batuk sidroe lé, sidroe batuk sidroe lé. Kadang-kadang ada tetek kan, ya. Jangan bicara-bicara kita nanti. Pakon, oh, pakon, ya. Oh. Sudah lah, budak ini, ya. Oh. Kadang-kadang sigohlom gèt jih ijak nyang ubit nama dari dong-dong bak bintéh ka lom. Kalau tanya inong kong pikiran lah bukan malèe pada nyan bak gob, kata duduk berlaku aja. Maka ramé ureueng agam pakai pungo ni kan ada. Kadang duek kamoe bak tingkat, duek bak warong, duek bak nyoe, tumbak nyoe. Terima kasih kepada nyoe, ya Allah. Ramé lagi, ya Allah. Ini ibu-ibu, kakak-kakak malam nyoe, kalian jangan marah kepada suami kalian bila kalian banyak anak. Nabi bangga nanti ketika sampai di akhirat kalian ramai anak. Tanya bu bangga ramai anak. Lihat dulu aku. Saleh lu buku bahasa mana? Bawa awaknya buku. Ke mana awaknya? Muka-muka. Peugah-peugah lewat lu. Soe peugah? Soe awak nyoe peugah? Ih, peugah keuôt. Keuôt. Jawab nyang dia ngomong tu jawab. Hai makcik kalon. Ka, pakon? Kan nyang ubit dak mantong makcik. Pakon, ubit, pakon, ubit, pakon, ubit, pakon. Waalaikumsalam. Nama lakon kah? Anak buah lakon tu mesti ada rumah kami. Gampông Teladan. Mesti semangat, eh. Bang Melu, na 8, 7, 8, 10, 10, 12, hayak ni. Tanyoe bapak lagèe nyan cit. Takalon-kalon cit, meunyoe kira-kira brat dak ekonomi, bèk takarab cit. Nah. Makin meutapi, makin astagfirullahaladzim. Aceh Raya, Bang, Aceh Besar. Dah. Lam surga itu enak nanti. Enak kalian. Desa Teladan, Lembah Seulawah, Aceh Besar. Meunyoe awai inong tamong syeuruga, Seulimum, Seulimum. Lakoe, terpaksa kalian menanti kedatangan kami di surga. Lam syeuruga lampôh kamoe. Sebab kamoe laén nyoe, nyang na ngon awak nyoe bidadari, hana bidadara. Tanyong lé bidadari, na deuh kah lewat-lewat bang kari? Hana. Pakon trép dak ka, lalé meu'en layang. Terima kasih, Bang Saryadi. Seumayang mati na, lé na judi lam layang. Keunoe tamong tanyoe keunoe drama tapi. Makasih ya, Bang. Lakoe nyoe idong awak jih tu tadi. Ya, ke the best that. Makanya nyoe ibu supaya bèk trép that awak nyoe preh teungoh kamoe lam syeuruga. Gampông Teladan. Kau bang, solat kau bang. Jangan lama nanti aku tunggu kau di surga. Solat kau. Abang solat, bang seumayang. Ngeuduk lôn nyang seumayang bang, golom kita tamong syeuruga. Mai bang nyang hana, ka pasti tamong nuraka. Makasih, Abang Saryadi. Itu aja jawab nanti. Jangan. Dah. Iya, Isra Mi'raj, Gampông Teladan. Dan kalau seandainya kakak ibu kamoe nyang leubeh awai tamong syeuruga, dudoe awak nyoe umpama jih, inong kamoe, nyan lakèe meu'ah ibu, nyan hana kamoe preh awak nyoe. Kon kamoe hana seutia kon. Cuma hana kamoe preh. Pakon tunggu? Aceh Raya, Aceh Raya, Desa Teladan. Ketika kami masuk surga, kami juga diberikan tujuh orang bidadari nantinya untuk penghuni daripada tempat tidur kami. Awak nyan na cit tujoh droe meunyoe awai tamong. Kamoe na cit tujoh droe. Meunyoe ka na tujoh droe bidadari kamoe, preh lam nuraka teubiet. Hana buet laén. Nyang kongkon piasan. Kamoe agam nyoe awai kamoe tamong syeuruga, awak nyan teubiet-teubiet hana keupeue ni. Nanti ya, lagi fokus sama ini. Hana seutia, hana seutia. Inilah kenyataannya, nanti tengoklah nanti. Tengoklah, kadang-kadang kita tengok. Tapi dah yakin, dah yakin, oh, Desa Teladan Seulimum, saya pernah tinggal di situ, lorong 1, lorong 4. Mutiara Sifa. Tak, tak. Dah. Mari kita ke persoalan dasar. Ketika di surga itu enak nanti, kakak, ndak usah kita nanti. Kalian gendayang, kalian tu dah bidadari satu tempat itu tujuh orang. Gendayang tanyoe, gendayang. Saleuem teuma, Bang. Aceh Raya. Padam. Tanyoe peue hawa tinggai peugah, "Ri, kakak haus," kata. Berikan air, cok ie. Ni kak mau mandi, dibu'ôt ramé-ramé, ibu'ôt. Inoe donya sabu'ôt tanyoe. Yo, cik bacut, do, terima. Meulakoe tanyoe hai bu'ôt tanyoe. Sakét itulak dia biu. Aneh. Kalau kayak mengaji ibu pas kamoe bu'ôt awak nyoe. Kilo awak nyoe ada raya nyoe. Mengaji. Gampông Teladan, Gampông Teladan. Kilo kamoe. Awak nyoe 80, hati tak bu'ôt ada dengan bakong tu abak dia nyoe. Ya, betul. Kalau kamoe mengaji ibu kau hana kamoe bu'ôt awak nyoe. Suka juga kami nanti kan ingin gendong kalian bawa ke sumur, bawa nanti kamar mandi. Kan suka juga kami, tapi itulah apalah daya, kami kecil dalam besar. Iya, iya, lewat Janto. Seulimum, lewat Seulimum, lom Gontor 8. Besar-besar sikit, Bapak, carilah grade dulu. Gontor 8, lewat Gontor 8. Karab tol lam Tamon. Betul. Betul ya? Bukan, Om, Aceh Besar. Langsung awak nyoe muda, ini langsung awak nyoe. Si orang ya. Sigaret langsung. Dia perhati di gampông inoe rata-rata raya inong meulaku tu ada. Ya, ya, sigohlom tol, beutôi. Menderita lah kadang. Perasaan dia abang. Sikan dong. Salam dari Aceh Raya, abang, Aceh Selatan. Di surga. Dibawanya Nabi ke neraka. Cari minta adiknya ni. Sampai neraka, mengalir air mata baginda Nabi, menangis Nabi. Oh. Yang ramai di kampung Nabi, kebanyakan penghuni neraka itu perempuan. Maaf, Ibu, ya. Oh, inong. Agam pih hana kureueng cit. Bèk tapike keu inong ka peunoh nuraka ngon inong tinggai di dalam syurga. Han. Kon ubit nuraka. Nyang ramé lam nuraka inong. Geutanyong lé Nabi bak Jibril, "Muhammad, Jibril." "Ka lôn tuan, ya Rasulullah." "Apa dosa mereka, Jibril, hingga mereka lama masuk ke neraka ini, Jibril?" Kebanyakannya perempuan. "Muhammad, kebanyakan daripada mereka, Muhammad, bukan tak meninggalkan, bukan mereka tak sholat, bukan mereka tak berpuasa, tapi kebanyakan daripada mereka, Muhammad, seorang istri yang tidak berterima kasih kepada suaminya." Miet ijok kin. Istri ingat terima kasih sama suami. Terima kasih aku. Ingat, bilang. Itu yang maksud. Miet ijok incu baba-baba. Tak ada terima kasih kalian. Banting tulang kami, kamoe tabung nyawöng jak mita raseuki, tapi seolah-olah kami tak pernah menanamkan jasa kepada kalian. Di kamoe nyoe seolah-olah pengemis. Oke, waalaikumsalam dari Lorong Sa. Enggak ada lakukan. Dipaksa-paksa lah kau dia menggigit orang, baik uroe maupun malam. Seolah-olah dia seorang pengemis pada kita. Tutoe gét-gét, pamit gét-gét, peutimang gét-gét. Ingat ya, kakak lôn tuan ban-ban tu. Kebanyakan penghuni neraka di akhirat nanti itulah seorang istri yang tak berterima kasih kepada suaminya. Astagfirullah. Dia bikin suami sebagai pembantunya. Dia bikin seorang suami sebagai pengemis di depannya. Ingat tu baik-baik. Kon hana kamoe jok péng keu awak nyoe, kon miet, kon le, kon miet-miet kamoe jok péng, cit nyan na raseuki kamoe. Kami suami kalian tu wajib cari. Gelap kalau nggak dipakein efek. Pemberian itu hak prerogatif daripada Allah. Soalnya saya duduknya jauh. Kamoe wajib mita tamong uteuen teubiet uteuen. Kamoe wajib mita tamong puasa. Jadi kalau di zoom, jelek. Lihat ya. Tapi hana wajib meuteumé. Tuh. Padit ramé kamoe nyang meumita kakak ibu ban-ban. Saya jauh nih ya. Tapi ternyata yang kami cari itu los. Bahkan salam dari Aceh Raya. Ketika pulang pergi dengan badan, ketika pulang tinggal nama. Tak sedikit itu. Kamoe mita raseuki di luwa deh. Bang I, salam dari Aceh Raya. Doa yo. Tanamkan di batin kita, lakoe lôn wajéb mita raseuki, tapi hana wajéb meuteumé. Meunyoe ijok le lé Allah Taala, teuntèe le ijok keu lôn. Meunyoe miet geujok lé Allah Taala, teuntèe miet ijok keu lôn, geujok keu lôn. Lagèe nyan jih. Kalau kalian marah kepada suami ketika dia memberikan belanja sedikit, itu sama artinya kalian marah kepada Tuhan. Salam kamoe dari Aceh Raya, Abang. Jok 100 pin. Gampông Teuladan, Lembah Seulawah, Aceh Besar. Nyang keu 90 nyang na di. Alhamdulillah. Dah. Ka peuet uroe hana ijok-jok nunggu. Innalillah. Galak that kamoe teungku nyoe. Siuk-siuk dah. Nah, eh? Kup trip kamoe. Makanya ketika kami bekerja, kalian berdoa. Doa kalian itu dapat membuat pintu rezeki kami terbuka. Lakoe lôn awak Lhokseumawe. Ka beurangkat lakoe tanyoe kadang untuk jak ceumeucah lampôh sawét. Na lampôh sawét? Hana. Hana. Nah. Oh, iya, Bang, ya. Hana, ah? Hana. Nah. Hana, terima kasih, Bang. Hana. Lakoe tanyoe keureuja kadang tu jak muda, jak meulaôt. Doa nyoe, gampông Teuladan, raseuki lakoe muda. Gampông Teuladan, Aceh Besar. Gampông Teuladan, Aceh Besar. Enggak, enggak kayak gitu. Ya, Aceh Raya. Na raseuki bang angin. Angin. Balek lom doa lom. Allah ureueng nyang badé, untung hana ipeuanyot, gudeng kaya. La ilaha illallah. Laki dia takoh dah beurangkat di gudeng. Kadang-kadang kira lakoe nyoe, mah hana kamoe doa keu lôn. Sering kadang-kadang kita menjawab, "Agak maté kemudian. Sabe kemudian." Gek-gek lagi, Mak. Bapak Ibu tuan bandum ya. Gini. Ketika miet rezeki lakoe tanyoe, terima itu apa adanya. Jangan pernah kalian bandingkan suami kalian dengan suami orang lain. Ingat baik-baik ini. Walaupun hana tapeugah bak gob keudroe-droe tanyoe lam hati tanyoe, bèk tapeubandeng lakoe nyoe ngon lakoe gob. Walaupun di hati kita. Pakon, ketika kamu dah tapeubandeng lakoe nyoe ngon lakoe gob, kesempatan besar bagi syaitan untuk merusak keyakinan kita kepada suami ketika itu. Tap-tap layar lah. Katanya terima. Lôn ka ingin cit bahagia, Teungku. Iya, semuanya kita ingin bahagia. Tapi kita tak tahu bahagia itu yang mana. Kita dah pikir bahagia tu tak akan mulai dengan apa? Meunyoe na péng, rumoh raya, kemudian lheueh nyan moto na, lampu sawit dua, bot le, keudè na, kemudian ongkang-ongkang kaki, péng sabe tamong. Kon nyan bahagia kan? Nyan bahagia mana? Kalau harta itu bahagia, kakak, tak ada pake-pake lam rumoh ureueng kaya. Tapi yakin awak nyan pake ngon tanyoe. Bahagia nyoe kakak kon soe mantong ingin bahagia. Tapi terkadang bahagia yang tak inginkan nyan, Allah juga ingin memberikan bahagia kepada kita. Cuman kita sendiri tak tahu. Pajan keujeuet. Maka terima mantong. Nah, lagèe nyoe. Tapikir kadang mudah raseuki nyoe teuma bahagia. Untuk mudah raseuki takeureuja. Keureuja, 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 keureuja. Padahai kadang Allah kon lagèe nyan. Allah geubri peumudah raseuki tanyoe. Tapi kon rot keureuja, rot laén geusabeng lé Allah Taala hingga rezeki itu kita capai. Lupa mak? Tidak ada turah upah. Gini, gini. Ini contoh-contoh cerita anu saboh jih, contoh cerita anu saboh, contoh biasa, hai beutôi mikir di dalam malam. Mudah-mudahan ibu paham lagèe nyoe. Dulu, dulu, dulu. Ya. Ada seorang ustaz tu ngajar di pesantren dah 25 tahun. 15 tahun dia ngajar, 10 tahun dia ngaji, usianya udah 40 tahun. Usia 15 dia masuk ke dayah, ke pesantren, kemudian ngaji 10 tahun, kemudian jeuet 25, kemudian ngajar 15 tahun, jeuet umu watèe nyan 40 tahun. Ka 40 thôn di seumeubeuet lam dayah. Umu 40 thôn di seumeubeuet lam dayah, 15 thôn di seumeubeuet lam dayah. Kon dayah droe, dayah droe. Ini kenapa? Mana? Mukawin ni. Papa dan kawin buku mana tu, Tem? Papa nak kawin jelas dia. Kan di samping Lili tadi. Yang lain, yang lain. Itu ada, ya. Bajunya tadi hitam yang ayah bilang. Tuh, rahangnya nggak kayak gitu. Bukan hitam. Lain lagi kan? Inoe di kandang ji, belum puduk inoe ji. Takut, takut inoe ji. Oh, Lili tadi mundur nih, udah maju kan yang tadi. Ih, takut ji, bro. Ada pakai-pakai. Ya, kan? Meunyoe na awak inoe meurumpok nyan, sekedar mari bah, dai peugah untuk kata kami hana. Itu pun cah itu yang gak ni. Abu nak kamu pikiran, pasti cara dia kawin dengan kau. Sayang, sayang dia, kayu mau dah pun dibantu tadi, tapi untuk berkawin untuk tim mau kadang, untuk berkawin dengan dia kadang mungkin balak yang tak bentuk ni. Akhé jih cok keusimpulan lah, bujuk bantu jih, jok lokal aneuk inong, seumeubeuet aneuk inong. Kadang teupeue na aneuk inong nyang agak-agak rabon di dan cen jih. Nyan cok keusimpulan lagèe nyan, ambil kesimpulan kayak gitu. Cara bantu nyan tak ada cara lain. Kau tak pernah bang apa cahaya cen. Kita kata mukawin ngon teungku nyan, iya, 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 iya. Meunyoe teuka-teuka, dia hana abeuet dia, inong. Menang di. Oleh karena kadang-kadang agak lain macam, kadang-kadang itu, dia punya kawin, dia punya rombongan, dia kawin, dia punya. Nah, Teungku, Teungku ngajar, mulai ngajar besok pagi, ngajar para perempuan, ya, para perempuan. Jeuet Abu. Mungkin Teungku, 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 Teungku. Biasa dong bak saboh uroe ka ibu tuan ban bandum, oh, itu mubuet watèe nyan kakak, abang, itu mubuet awak inong. Teungoh di surah, oh, dikalon aku santriwati. Teungoh di surah. Yakin dah tu. Yang dikalon nyan aku santriwati yang paling lagak. Gampông Teladan. Nah, ni Fatimah. Di Fatimah tu watèe ikalon lé gurèe jih pih seunyum ngon gurèe. Ma wajarlah seorang murid tu senyum sama gurunya, wajar kan? Bak murid wajar, gurèe ka hancô dalam. Lagèe nyan ikalon lé gurèe tu Fatimah. Bulu-bulu ikla até gurèe. Bulu-bulu até gurèe. Dah mak até gurèe. Ya Allah, neupeuseulamat lôn, ya Allah, neupeuseulamat lôn, ya Allah. Até meukeunjang, duduk jantung. Lagèe tu bini ni. Ya Allah, ya Tuhanku, bèk lagèe nyoe, ya Allah, bantu lôn. Bèk neupeugalak lôn keu Fatimah, ya Allah, hana mungken lôn ngon jih, ya Allah, jih lagak, lôn brok, ya Allah, lagèe langèt ngon bumoe, ya Allah, jih langèt lôn bumoe, bumoe pih kon bumoe biasa, ya Allah, bumoe paya, ya Allah. Bantu lôn, ya Allah, tulông lôn, tulông. Nah. Hana tak tho, tapi brok lah tajak. Lagèe nyan dibuka kitab, muka Fatimah silang kitab tadi. Ah, tak itu. Ya Allah, ya Tuhanku, beupeugadôh bayang-bayang, ya Allah. Makin meudoa beugadôh, makin jeulaih muka Fatimah tadi. Ha, itu dia tu, itu kita. Bang itu. Wow. Beungèh ni. Keu aneuk murid, bagah that gurèe, woe gurèe, bagah that uroe nyoe, bantu pukul gurèe. Mangat bagah seulamat, woe. Tutup kitab, woe. Mandum murid woe, kemudian teungku pih woe. Peuduek bu. Lam kamut muka saya. Ingat kaki untung ya Allah, peuet keunoe seutôt lom. Ya Allah, hai itien lé ibu bapak di teungku nyoe, hai itien lé untuk peugadôh nyoe. Jak lakèe bantu bak Abu. Abu. Abu tulông lôn di Abu. Kira Abu lakèe mutang péng. Jeuet hana lôn di ôk nai. Kan maksud Abu péng kah? Lembah Seulawah Aceh Besar, Gampông Seuladan. Tulông Bu. Bu. Ni dah Abu peugah-peugah bak gop, Bu. Cit Abu nyang turi ini. Aceh Besar. Mana tak boleh, Bu? Abu tulông siat lôn Abu leh, pakon Abu muka Fatimah siat-at dum bak lôn. Lam kanot na jih. Abu bantu tu, kecil, kecil sikit. Elah hati Abu hai, tu. Abu itu dua ke Fatimah, ha, kat ya, nyoe bentuk kat nyan lah kan. Terbaik nak? Nyan lah, kata Abu bantu, ha, nyan agak-agak berat dia, ha. Gampông Seuladan. Nan guduk-guduk até kah gelubang-gelubu. Oh, nyan galak. Nyan galak keu Fatimah, buan, buan. Hana mungkin lôn galak keu Fatimah. Kalaupun lôn galak. Oh, ya, ya, uroe Minggu untuk intat baru. Fatimah galak keu lôn, galak keu Fatimah. Hana mungkin lôn meukawen ngon Fatimah tu. Kak, awak lôn itam di putéh dah lahé malam-malam. Hari Minggu tu kan? Mungkin. Ya kan? Akhir jih tu. Hari Minggu nanti intat baru. Nak, ingat beugét Fatimah. Tak ada yang tak mungkin di dunia ini kalau Allah berkehendak. Satu di kolong jembatan, satu tinggal di istana, di pelaminan bertemu bila seandainya itu kehendak Sang Maha Pencipta. Asam di gunong meutuwah, sira di laôt, tapi lam beulangong meurugoe. Ajaklah. Na tom asam nyang bulé-bulé bak laôt. Mana ajak? Siapa? Ajak. Na tom sira ék biu-biu. Enggak. Bang, adik ajak abang. Tidak. Temenin adik main. Sini aja muter-muter. Tuh. Ya, boleh. Tapi pegang adiknya ya. Nah, gitu terus. Gitu terus. Meuseumangat ki. Kiban cara Abu lôn beujeuet lagèe asam di gunong, garam di laôt, Abu. Meudoa bak Allah Taala. Cara jih kiban, Abu, kah tahajud ju sithon, bèk pré. Nah, gitu lah. Pegang adik ya. Sithon, kah meudoa, tahajud. Meujodoh kah ngon Fatimah. Pindah dulu. Kemudian bèk tuwoe kajak meu'en-meu'en u rumoh Fatimah sigoe, kajak meuturi ngon ayah ai, meuturi ngon mak ai, meuturi ngon keuluwarga jih. Di Gampông Teuladan, Desa Teuladan, Aceh Besar. Mulai turi dia awak kita. Genya lagu genya. Ni PDKT dulu dia. Gampông Teuladan, Aceh Besar, Seulimum. Malam nyoe mulai juga, malam nyoe tahajud juga, tahajud poh jai budoh, tahajud doa, mat nyak ibu jago. Peureulèe nak bak doa. Bak nyang tak peureulèe manyang. Oh, boleh ha. Meunyoe hana peureulèe, cak keupai bri ngon nyan. Makanya tanyoe teungku, meunyoe tameudoa mulai jamaah, jamaah takalon ka mulai ateueh pai keu jaroe nyan hana peukarat lé doa. Rabbana, Rabbana. Hana peureulèe panyang-panyang lé, hana peureulèe lé awak, peue. Gampông Teuladan, Aceh Besar. Hana payah lé, ya. Sebab göt nyang peuamin ka hana omong lé. Ndak ada lagi tu. Amin, ya, amin. Trép tampôh mai tu, amin. Kan boleh lé. Meunyoe ka takalon jamaah ka mulai ateueh pai, mata ka mulai kalon watèe, meunyoe hana lé. Dak panyang mantong doa Rabbana. Kek mana pasang stiker lokasi? Dah. Laén doa dia, ya Allah. Untuk apa emang? Jadikanlah Fatimah itu sebagai jodohku, ya Allah. Bila Fatimah bukan jodohku, maka jadikan dia sebagai jodohku. Bila Fatimah kana jodoh, ya Allah, neukubaté ngon jodoh jih, neukeujodoh jih ngon lôn, ya Allah. Yang tadi, yang kami Tapi, ya Allah, kalau seandainya takdirmu Fatimah itu bukan untukku, aku memohon kepadamu malam ini, ya Allah, rubah takdir itu agar dia takdirku. Ingat doa, eh? 2 minggu je nyang meu'en rumoh Fatimah. Tahu aku yang mana. Tok pintu. Tambah. Assalamualaikum. Salam. Mak Fatimah ka bu'on. Tapi kebaikan lé Mak Fatimah laén tak bentuk meuteun apa Mak Fatimah. Hana meukupiah dah. Kupiah tu tak pun tak meukupiah, tak meukupiah, tak meukupiah, tak meukupiah. Terima kasih, Ketem. Tapi tu, ketika nyoe teungku nyoe terkejut Mak Fatimah, beutôi droe ju. Ah, makcik, apa benar di rumah Dinda Fatimah, makcik? Teungku tu, lôn gurèe Fatimah, makcik, nyang ngajar dia pagi dan siang, makcik. Oh, gurèe Fatimah. Piôh ku. Deh. Makcik, kau kupi? Jeuet. Mantap, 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 tanyong. Fatimah nyan aneuk keupadit, makcik. Mantap, mantap, peugah-peugah haba. Fatimah anak keubeurapa, makcik? Piké dek na adék ih, ada juga Fatimah, na adék ih lagi dah, ya. Kemudian cit tambang apa na ji? Cit tambang ji. Meunyoe lewat sagoe nyoe, kan sangkot sagoe jih. Maka meunyoe jak kalon-kalon aneuk göt, lagèe nyan ji, cit tambang. Jangan kecewa nanti, cit tambang. Meunyoe dikeuditi nyan kadang-kadang hai tem, beuna nyang laén aneuk göt sagoe. Beubagah meuteumé ju. Fatimah nyan aneuk keupadit, makcik. Peugah lé makcik nyan, aneuk phôn aneuk keuneulheueh. Pakon meunan, makcik? Ayah Fatimah 4 tahun telah lewat telah meninggal dunia. Teumaáh, makcik, teumaáh membuka luka lama, makcik. Aku nak peugah haba, kata tunggu-tunggu, mo. Bulan depan balik lagi. Yang pesta baru, yang pesta baru. Sampai akrab dengan keluarga Fatimah. Akrab. 2 minggu entak dah baru untuk kaya lé. Sampai situ. Trok situ, peugah jak bak Abu. Abu ka trok situ lom. Na kamoe doa, meukuboh i babah lam rantau. Singoh beungoh Jumat. Oh, Jumat teungoh. Teungoh, Bu. Besok Jumat, datang kau lamar terus. Fatimah. Lamar, Bu, lamar. Singoh beungoh kajak, singoh beungoh uroe nyang paleng gèt untuk meulamar. Bapak kon, di Adam geupeumeurumpok ngon Siti Hawa uroe Jumat. Singoh beungoh uroe nyang paleng gèt untuk jak meulamar, watèe nyang paleng gèt jak meulamar, singoh beungoh poh 6 keu poh 7. Awai dah Abu, meunyoe kajak poh 8 hana raseuki kah. Hana éh tunggu balanya poh 6. Oh, poh 6 nyang ka ibu zaman kan bakalan langkahnya. Oh, poh 6, start Honda berangkat ke rumah Fatimah. Assalamualaikum, bang, tugoh buta ayat jamé rumoh gok, maka na buet. Assalamualaikum, até dah mulai budoh dah. Iya kan penjaganya di depan. Bangun. Assalamualaikum. Salam. Mak Fatimah. Ka pintu. Oh, Teungku. Makcik. Awai gak gak? Kalau langkah, makcik. Piôh, ye. Kalau kupi golom. Cuma gendong kebun. Lontong, nak masalah, makcik. Akhé jih wabak duek jép kupi baju lontong tanyong. Dinda Fatimah, Pak, bak Fatimah ka iwoe watèe nyan, ka libur. Pak cit Dinda Fatimah makcik, oh Dinda Fatimah bani teubiet mantong, jak plueng-plueng lari-lari pagi ngon-ngon ni peugah. Peugah je lari-lari pagi. Oh, lari-lari pagi. Gampông Teuladan Aceh Besar. Ada mandum dua, Pak, ka poh 7. Tugaih ditumpul nyoe. Nyoe lagèe nyoe makcik nyoe langkah perak habéh makcik, bah. Nyoe lôn trok keunoe makcik, sebab makcik ka makcik turi keu lôn, lôn ka lôn tupeue keu makcik, keuluwarga makcik pih ka lôn tupeue, Fatimah turi keu lôn, lôn pih lôn turi keu Fatimah. Nyoe makcik dak jeuet makcik teurimong, makcik nyoe hana bisa makcik teurimong, dak jeuet bu makcik teurimong. Maksa. Saya datang ke sini, makcik, tujuan saya tak lainlah ingin meminang Adinda Fatimah untuk menjadi istri saya, makcik. Imo, makcik, ya. Pakon makcik mo itu? Kheun watèe nyan lé makcik. Keupeue Fatimah ma dilamar Teungku? Masa cit? Pakon hana lôn mo? Watèe peugah lé tu lé makcik, pakon hana lôn dong, leupi gaki dulu. Dudoh budai-budai dulu watèe nyan. Kheun Teungku, makcik, lôn galak keu Fatimah, kon keu makcik. Kheun Teungku, lôn galak keu Teungku. Makcik, tujuan lôn dari rumoh makcik nak jak lamar Fatimah. Nyang keu Teungku Fatimah kon hai Teungku, Teungku jak lamar Fatimah, Teungku balek dah. Jak lamar lôn. Gelap kalau nggak pakai efek. Ka sithon makcik lôn tahajud lôn meudoa bak Allah Taala makcik agar Fatimah Gampông Teladan, Gampông Teladan. Oleh makcik nyan, Teungku, phon Teungku trok keunoe gobnyan Teungku Lembah Seulawah, Aceh Besar. Lewat Gontor. Supaya Teungku beujeuet keu jodoh lôn. La ilaha illallah. Na dua boh doa, waktu. Doa Teungku lakèe jodoh ngon Fatimah, doa mak Fatimah lakèe jodoh ngon Teungku. Waktu. Kan doa Fatimah ni malaikat lah. Kheun lé Teungku peusalah peuék dalam doa awak nyan. Padahai kon salah peuék si bantu peuék. Makcik, bèk meunoe makcik, lôn tujuan lôn Fatimah lagèe nyoe Teungku. Na malam jipeuingat lôn Teungku, Teungku. Harapan lôn Teungku beujeuet keu imum bagi lôn Teungku. Ah, tahu. Kaki ujong lôn. Teungku, Teungku lamar ju lôn Teungku, makcik. Hana bisa lôn peugah jinoe, jaweueb jinoe, makcik, makcik. Ganti aja lah. Jeuet keu lé makcik. Lagèe nyoe makcik lôn lakèe idin makcik boh. Teungku peuhabéh kupi dilèe keu lé makcik ya. Ka iék lambung lôn makcik. Kita lé. Akhé jih boh mandum mandum beuh. Iwoe Teungku iseukat honda. Lagèe nyan honda ka itarek ka ihôi lé makcik Teungku. Makcik tunggu jawabannya ya Teungku. Oh, kena Teungku itarek gas Teungku jipuklung honda gadoh nyan. Tebeng-tebeng. Jadi Teungku ni bukan pulang ke rumahnya, tapi haji yang tebeng ke pesantren. Ya babu, karena tak ada abu. Abu yang dalam langkah. Trok pesantren tumpang honda dari luar abu. Beuteubiet abu. Pakon? Musibah abu. Musibah abu. Abu, lôn lamar Fatimah, abu kira mak Fatimah galak keu lôn abu. Abu ikan apa laén ikan? Ikan abu. Tapi dia kena kenal. Oh, abu. Pakai kamu doa. Oh, doa Fatimah. Apa kau mai? Kira aja bu mak Fatimah doa keu lôn je bu. Iya, musibah abu. Aku bantu lah bu. Nah, abu hana bisa bu bantu gata meutuah. Yang bisa bantu gata Allah. Kiban cara abu, buku dah bantu lagu. Tamah 15 uroe tu. Istikharah berdoa bak Allah Taala. Hari tamah 15 uroe istikharah lakèe doa bak Allah Taala. Selesai 15 uroe jak bak abu. Abu, alhamdulillah abu kana pertolongan daripada Allah. Kiban, kalau kupikir-pikir aloh-aloh abu, kalau kutimang-timang, kalau kuhayati abu aloh-aloh, daripada hana meuteumé sagai ka kujok ngon mak aja. Sebab lagèe nyoe, Bu. Episode membangunkan. Meunyoe Fatimah belum tentu terima dulu. Tapi meunyoe mak Fatimah masih sayang dulu. Dan dia kukalon bak Fatimah, kalau mak Fatimah rak-rak sama lagak awak. Ya Allah. Beda-beda tipis, Bu. Berarti nak hanjeuet keu inong lôn, jeuet keu aneuk lôn, Abu Fatimah. Beutôi kah, jeuet keu mak Fatimah, keu mak Fatimah? Jeuet, Abu. Kalau jeuet keu mak Fatimah, Abu nyang jak lamar mak Fatimah keu kah. Alhamdulillah, Abu. Beurangkat Abu lamar mak Fatimah. Tunangan gitu. Tunangan jih. Dan cara rezeki dia tu hana péng. Dia kata jeulamé hana tak tu dalam janda. Lé manyam. Makanya udah pikir halus-halus jameun jinoe, maka janda dalam hati. Adik-adik nyang han sép péng nyang ka kana umu 25 hana peue-peue lé. Ha, ya, yue nyang 20-an tu ka jeuet nyang ka sama cit. Habis tadi inong, inong cit. Betul, ha? Malém, peue malém? Peue malém? Nyoe péng dak peusapat, dak peusapat, meucit lé manyam, lé manyam, lé manyam. Hana, hana, hana peue-peue, han kawin nyoe. Nah, kira-kira na inoe saboh aneuk janda-janda nyan, ya, ayo tu. Ya, hana peue dah meuhayal manyam-manyam tadi, meunyoe gunong tanyoe paneuk. Gunong 2 meter di Gampông Teladan, Aceh Besar. Memang bak pucôk ah gleh-gleh. Han tateumé han trok gunong tanyoe. Cuma tacok ju bèk-bèk trok gunong. Nyang bagoe-bagoe han cok ju, nyang bagoe-bagoe han cok, jangan di wana pokon tu. Kita beri dengan nasi dah, pada poles dah tadi. Hei. Masalah. Apa yang mau manyam pada jauh? Yang ni manyam. Nanti dijawab ya, lagi dengar ceramah. Janda yang selayu mak tanyoe. Nyoe keunoe poek tanyoe. Mana tanyoe? Dia tak meme bak kedai ni, ya, ya, dia mana dah tu? Eh, lu kawin tu? Pak Cik Nong kah? Pak Cik Lekot ah? Tak kena peugah nyan anco. Han dah peugah itu tipu tanyoe. Pak Cik Nong kah dah tunjuk. Ngon ya tak baik kadang hal lain itu pikir mak kah itu. Salam kembali dari Aceh Besar ya. Dah. Lalu dah, dah, dah. Kami senang sama Teungku Aceh Selatan nih. Wuih, gempar ketika itu. Pesantren gempar. Tapi peugah lé Abu bak Teungku. Teungku, nyoe acara di pesantren, hanya Teungku. Alhamdulillah. Saya ingin besarkan acara. Ikah hana Teungku hana peureulèe peuteubiet péng. Abu mandum, Abu mandum. Abu yang undang jam. Salam dari Aceh Raya. Ribuan orang akan Abu undang. Ya, Abu. Labuan Haji, salam dari Aceh Raya. Kawin, ribuan undangan sudah tersebar. 5 hari lagi ingin akad nikah ngon keuheundak Allah kakak ibu. Pelamin ka siap, teratak kana, catering sudah di-booking. Ketika itu ngon keuheundak Allah meninggai mak. Masya Allah. Ilap angén. Lôn tak culok meulikat, itu niang meulikat, itu niang meulikat, kau ketujuh, kau tulung meulikat, kau ketujuh, tulung meulikat. Ilap angén tengah malam. Mati. Anak tu memang dah puskesmas, meninggal. Meninggal dia. Amin, amin, ya rabbal alamin. Puskesmas, meninggal. Akhirnya ibu bapak keesokan. Salam dari Aceh, Jawa Barat. Fatimah, ini gimana ini? Tapi dikebumikan, linto dah diberitahu. Gampông Teladan, Lembah Seulawah. Peukubu juga selesai cok uroe peukubu. Ha, pulang. Akhirnya ibu bapak duduklah rapat. Ini mama, ibu itu, keluarga. Ini gimana? 4 hari lagi acara. Ndak mungkin kita tolak undangan. Kayak kita undangan di kuliah jadi hana mungkin. Di like-like ya. Sampai undangan ke sini ndak kita bikin acara, apa yang kita berikan kepada tamu undangan? Siap, siap, siap. Umpama kita bikin acara dari acara mengkawin sampai acara meninggal, ndak enak ditengok orang. Bagaimana caranya ini? Kiban. Itu pun nyang sederhana lam kawan cit na dia agak meulaén na. Makai adik-adik cit peureulèe cit agak nyang na ulok-ulok, bu peureulèe ji. Di ketika kok laén sedikit buntu pikiran, pikiran, pikiran bang ya Tuhan lagi pikiran ini. Ada bisa kabar kamu udah ada yang ada mak kita kan itu. Kita peureulèe tanyoe bak adik nyang ulok-ulok. Nyan lagèe nyan cit na kita tak tahu dia. Ah, dia dipikir tak tahu. Apa dipikir? Jamé nyang trok takkan wi. Takkan bawa Fatimah ni. Apa susah? Meninggal mak Fatimah, ganti Fatimah. Siap, siap, siap. Maka balai mukawin ngon mak Fatimah. Nyan pi gurèe Fatimah, nyan peugah Fatimah. Di mana dia Fatimah? Nyoe Fatimah nyoe teugantung bak kah, nyoe teulamat kamoe mandum nyoe teugantung bak kah. Di meunyoe paih jawaban kah, insya Allah ngon mak ngon ayah kah bahagia almarhum. Ngon kamoe bahagia, meunyoe hana paih jawaban kah, ngon awak ceulaka ngon kamoe. Tapi nyoe ka peugah Fatimah lagèe nyoe, Fatimah harapan kamoe dak jeuet bak cit beujeuet nyoe. Dak hana jeuet tu beujeuet. Lagèe nyoe Fatimah, nyan gurèe kah nyang calon ayah kah Fatimah boleh meukawen ngon mak kah, mak kah ka hana lé. Jinoe lagèe nyoe, Mak. Calon daripada ayah kah ka gantoe keu calon lakoe kah, jih kah ju nyang duek meukawen ngon gurèe kah. Kau aja yang nikah sama gurumu itu. Boleh? Mau kau, Fatimah? Kheun Fatimah. Gurèe itu, "Oh, lom han lé Fatimah." Itu kan awak nyoe, meunyoe ka tem Fatimah ngon mak ayah kah seunang. Ngon kamoe dah kah. Tapi meunyoe hana Fatimah meukarat kamoe. Ka peugah jeuet. Meunyoe ka jeuet bak awak nyoe, ka jeuet keu Fatimah. Alhamdulillah, ka jeuet. Telepon dulu. Baru telepon dulu. Assalamualaikum, buat telepon Fatimah. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, meuah bubuhan ngon kita awai, dara baru hana lé. Hana lé kiban, ka meuninggai dah tu. Ni jimoe dah tunggu. Mau ke lagèe nyan, jimoe kau peuet dah diri. Apa cit lagèe peugah lé Abu, kadang cit hana lé jodoh ngon donya, ya Allah. Banyak-banyak kasih lah, 2000 aja. Banyak aja. Uang 100.000. Uang 100.000 balik. Ada kamu pakat-pakat dulu. Lapan, eh? Eh, sembilan, eh? Sembilan tu mak Fatimah, Fatimah itu dah baru. Sebab ibu Fatimah dah baru timoh imoh iem. Itu dah faham. Cukup. Itu musuh oh kita. Item Fatimah itu. Item Bu, alhamdulillah itu. Inoe keu teungku ipeusaho innalillahi alhamdulillah. Ingat ya, cuba kami ceritakan agak-agak ini. Teungku ingin kawin ngon Fatimah, ternyata Allah juga ingin geupeukawen teungku ngon Fatimah. Tapi caranya jalannya berbeda. Jalan jih beda. Meunyoe jalan teungku langsung lamar. Meunyoe jalan Allah kon lagèe nyan. Skenario Allah Taala, lamar dulu ibunya. Maté mak, ibu ucok anu ibunya. Kalaulah seandainya teungku tak reda dengan skenario yang telah Allah atur, sungguh tak dapat dia menikah dengan Fatimah. Contoh, watèe lamar Fatimah, watèe ikheun lé mak Fatimah, teungku bèk lé ngon Fatimah ngon makcik ntoe. Ikheun lé teungku umpama jih, ilôn daripada ngon makcik leubeh gèt maté. Jak woe teungku. Woe teungku, jak woe teungku. Teukeudi mak Fatimah watèe nyan meuninggai, iteumé meukawen teungku ngon Fatimah? Tidak. Tapi karena dia reda dengan aturan Allah Taala, dia reda dengan jalur yang telah Allah rakit untuknya, yang Allah bikin untuknya, maka ketika itu ternyata Allah ingin menikahkan dia dengan Fatimah, juga dia ternyata ingin menikah dengan Fatimah. Lagèe nyan, lagèe nyan udép tanyoe kakak abang. Tanyoe kadang ingin bahagia, Allah juga ingin membahagiakan kita. Cuman jalan yang tanyoe tempuh jinoe kadang tapikir nyan beutôi, tapi kon, mungkin kadang jalan nyoe geujok lé Allah Taala untuk meurumpok bahagia. Oleh karena demikian, apapun skenario yang Allah susun untuk kita dalam menjalani roda kehidupan di dunia ini, reda sajalah dengan itu. Insya Allah, bahagia akan kita temukan adanya. Insya Allah. Sikit lagi baterai. Nyoe banding-banding lakoe ngon lakoe gob. Bèk banding-banding inong ngon inong gob. Jadi kiban cit peue nyang kana lam rumoh tangga teurimong laju. Nyoe inong lôn, walaupun dia jelek lam pandangan orang lain, dia adalah primadona di pandanganku. Walaupun buet lakoe nyoe ijui kalon lé gob, tapi dia adalah Arjuna dalam pandanganku seorang istri. Ha, nyan ini. Tapi bèk tapeugah bak lakoe, "Kaulah Arjunaku." Hana payah peugah, hana kamoe patéh. Lam até tanyoe dah. Até kita aja, batin kita aja. Hana peue benda-benda laén lé ka jeuet nyan. Peue takalon nyang laén sama jih. Hana peue, padit ramé ureueng nyang kira-kira meukawen laén jipuwoe agam, laén tinggai inong, tinggai lakoe, tinggai aneuk di rumoh, tapi tak akan tenang batinnya, tak akan tenang. Pakon? Karena batin itu pemberian Allah untuk tenang itu sendiri. Maka hana peue karak ka jeuet nyan tu. Apa-apa lagèe nyan cit hana peue karak lé bang, inong nyang laén sama bang. Nyoe tong ju. Jaga nyoe beugèt ka jeuet nyan, keudua timang nyan tu. Inong ijo tunggu, inong idéh olahraga tunggu, putéh tunggu, putéh tunggu. Putéh jih abang kan yoh goh itimé tanyoe, meunyoe ka tameukawen ngon jih 2 buleuen ujoe kadang ijo jih ngon inong. Inong tanyoe lagak cit dilèe, ijo jih lé meukawen ngon tanyoe. Cantik juga mereka dulu. Nyoe lagèe adik-adik gadih-gadih, kan lagak di kadang-kadang bak lagak-lagak. Nyan yoh goh meukawen. Meunyoe ka meukawen, ijo jih ngon beugadong nyoe. Sama ngon inong tanyoe jih. Dulu cantik dia, dia sampai beugurok bak tok-tok ka jipiôh. Di luwa idéh bang inong ék diboh beudak yoh goh itimé tanyoe, meunyoe ka itimé. Anak ni ya. Teungku, oh, leumbot ipeugah haba, Teungku, leumbot that ipeugah haba, Teungku. Mangat that lôn, that lôn deungoe, Teungku. Watèe trok lôn bak keudè jih, Teungku, bang, lôn meukupi, bang, lôn meukupi, bang, bang, lôn meukupi, bang. Itu cit mangat, Teungku. Mangat, Teungku. Bang, lembut tutur katanya sekarang karena dia belum serumah dengan kita, bang. Nyoe leumbot jih, nyan leumbot jih. Jih keu geulantoe dari meukawen nyoe. Bila dulu lembut juga nih orang, lembut juga. Lembut. Telepon-telepon awai, SMS, SMS awai, WA, WA, atau WA, SMS, SMS awai. Dah bubuk di dah. Dah makan bang. Dah mandi bang. Teusebut lam bangunan aduk ya bang. Itu. Tanyoe gara-gara yue peugoe di tuboh nyang malam-malam hana teungoh peugoe. Takot teulat tanyoe. Lheueh tanyoe hana taseumayang, tapeugoe jih, lheueh tapeugoe jih, meujaga jih-jih hana seumayang. Ya hana. Sudah lagak jih, jinoe jangan terperangkap kita. Teungku inong lôn brok, teungku nyang jih lagak, teungku bang. Inong brok ngon lagak, oh sama, sama. Pak sama amat teungku, watèe ka peumaté lampu. Sama. Hana jih. Hana inong nyang lagak dan maté lampu meucahaya-haya muka hana. Beuneueng-beuneueng muka nyang seupôt hana. Kadang jeureuneh nyang brok lam seupôt dalam keudè nyan. Nggak hana peue peutimang dak tadi nyan tau. Terima apa adanya, terima apa ada. Insya Allah reda dengan keputusan Tuhan, bahagia akan menanti kita. Kemudian Nabi dan ibu bapa tubik dari dalam neraka, Nabi ke mati, kemudian disambut oleh raf-raf, kemudian diangkat Nabi bertemu dengan Allah sampai ke aras kursi. Kemudian ibu bapa tuan ban bandum nyoe ka 2 jam ka ibu tuan bandum ka 11.30, ka meugatai Allah, maka tak putron nyoe ilèe. Kemudian Nabi watèe nyan meurumpok ngon Allah Taala, Nabi bersujud di hadapan Allah. Nyoe ingat, kon Allah dikeue Nabi, tapi Nabi di hadapan Allah. Ingat ya, kon Allah di hadapan Nabi, tapi Nabi di hadapan Allah. Bèk teubayang tanyoe watèe sujud Nabi, seolah-olah Allah dikeue Nabi, kon. Kalau Allah di hadapan Nabi, ternafilah satu sifat pada Allah Taala, toh sifat yang wajib pada Allah Taala, yaitu qiyamuhu binafsih. Allah itu, yaitu berdiri dengan diri sendiri, berdiri dengan sendirinya. Innallaha laghaniyun 'anil 'alamin. Allah tak butuh kepada alam. Mana alam? Masiwallah, selain daripada Allah itu alam. Allah hana butuh ukeue, hana butuh eungkôt, hana butuh watèe, hana butuh ibagoe, hana butuh neun, hana butuh wie, hana butuh toe, hana butuh jiôh. Tak butuh Allah tempat, karena Allah ada sebelum ada tempat. Jadi, Bapak Ibu bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, geupeuwajéb seumayang limong boh watèe, akhirnya Nabi turun, wajiblah pun seumayang bak sahabat Nabi watèe nyan seumayang leuhô. Zuhur pun meusalat seumayang. Jadi, sampai jinoe tanyoe na seumayang ka ibu, leuhô, asar, maghrib, isya, suboh. Maka jih, soe nyang peubuet seumayang limong watèe, itu sama artinya dia melakukan 50 waktu pahalanya. Siapa yang mengerjakan satu waktu, maka dia telah mengerjakan amal para malaikat langit pertama sampai langit ketujuh. Pakon? Karena lam seumayang tanyoe kakak, geupeutahu inan lé baginda Nabi tentang amal para malaikat langit pertama sampai langit ketujuh. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, mudah-mudahan nyang sampaikan 2 jam leubeh kurang ibu bapak, di depan ibu bapak, lam silap balon marit tupeh hati dulu, hati maaf. Hai ibu bapak, apa maaf? Tahu, ah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin.